lakho baby wena ngakutshela ngathi iye clinic waba ngafuna lo akafuna ukuyithatha usemapilotini emimnandi lapho khona lapha endlini uthi ngosukubambisa ibele Jomi bese uyaqhama ngisayezanga nokucircumcise ngizokwenza mina ikhati lakho bhuti ngifuna mali nemali manganamali ngizolenza utofebela sibele ngwana utofebela bese ngihamba kanje ngathi nje ngiyaphosta angithi ikoda uyidla inamasosi Sikile ka mokerane o tsheng mo petenyaka na petenyaka sis badira daide bana mangifike eclinic bathi unecauliflower bathi ulala nobani ngisayilala nomunye umfana kanti bathi ucircumcise